Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan MoU bersama pimpinan Pusat Muhammadiyah wan Masjid Al Jihad Banjarmasin terkait berbagai program ke depannya. Penandatanganan MoU dilakukan wayah puncak peringatan Milad Muhammadiyah ke-113 tahun wan Milad Masjid Al Jihad ke-53 tahun 2022 di Aula Masjid Al Jihad baisukan Sabtu 23 Juli 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan MoU bersama pimpinan Pusat Muhammadiyah wan Masjid Al Jihad Banjarmasin terkait berbagai program nang ke depannya akan bersinergi bersama program pimpinan Pusat Muhammadiyah. Berbagai program kerja sama tersebut di antaranya beberasih masjid wan musola se-Banjarmasin dengan memberdayakan tim Satgas Kebersihan Pemerintah Kota Banjarmasin nang akan dilakukan secara rutin saban seminggu sekali atau sabulan sekali. Penandatanganan MoU dilakukan wayah puncak peringatan Milad Muhammadiyah ke-113 tahun wan Milad Masjid Al Jihad ke-53 tahun 2022 di Aula Masjid Al Jihad, Jalan Cempaka Besar, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 23 Juli 2022. Satu-satunya di Indonesia yang ada di Kalimantan Selatan. Kemudian Masjid Kalimantan Komplek Madrasah Aliyah Al-Furqan merupakan anak usaha Muhammadiyah Banjarmasin 3. Kemudian dilanjutkan Masjid Al-Fath Adipati yang merupakan anak usaha dari IDM Aliyah 2. Kemudian Pak Wali Kota penandatanganan pengembangan Masjid At-Tanwir. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dipilihnya Masjid Al Jihad Banjarmasin lantaran selawas ini banyak melayani penyelenggaraan jenazah, terutama memberikan pelayanan bagi warga nang kurang mampu hingga kebingungan untuk memakamkan keluarganya, namun mendapatkan pelayanan terbaik di Masjid Al Jihad Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, pemerintah kota pun memberikan perhatian terkait permasalahan ini hingga menyiapkan alkah atau wadah pemakaman di Pal 21 Kabupaten Banjar secara gratis bagi warga nang kurang mampu. Amal usaha Muhammadiyah, terutama yang cabang 4 Al-Jihad, beberapa kegiatan seperti Lazismu dan lain sebagainya kerja sama dengan dinas sosial nanti terkait dengan misalnya kan banyak Al-Jihad ini melayani penyelenggaraan jenazah. Kadang-kadang ada orang tidak mampu atau tidak punya alkah. Nah, pemerintah kota itu menyiapkan alkah di kilometer 21. Jadi silahkan aja kalau yang memang yang meninggal ini tidak punya alkah, pemerintah kota itu menyiapkan alkah milik Pemko Banjarmasin. Silahkan yang ingin, kemarin kan juga pada saat Covid banyak yang meninggal juga yang kita kubur di Pemko, di apa, pemakaman Pemko Banjarmasin, milik Pemko di Banjarmasin di kilometer 21. Itu salah satunya. Termasuk juga untuk yang kegiatan bersih-bersih masjid, kan ada program dari Al-Jihad itu untuk kebersihan masjid se-Banjarmasin. Ya, ini tidak membedakan masjid Muhammadiyah kah, masjid NU kah, masjid apa, musola, langgar, semua. Ini sudah jalan beberapa kali kerja sama dengan Satgas Kebersihan kita. Jadi untuk kebersihan masjid kan milik umat semua. Nah, jadi Satgas kita itu diberdayakan di luar mungkin akhir pekan dia ada kegiatan kerja bakti, misalnya Jumat bersih, Sabtu bersih, atau Minggu bersih. Dan di luar jam itu atau pada saat yang sama di luar kegiatan kesatgasan, nah, mereka diberdayakan.